Ini es krim untuk kalian. Wah, makasih, Ma. Ya ampun, adik kamu batuk. Gak boleh makan es krim ya. Nanti tenggorokan kamu makin sakit. Ya ampun, kasihan adik. Kakak juga deh, makan es krimnya nanti aja. Kalau adik udah sembuh. Adik istirahat dulu ya. Kasihan banget adik. Oh, kakak punya ide. Untung kakak punya tabungan. Nah, saatnya beli obat untuk adik. Mama, beli ini mah. Biar adik cepat sembuh nih uang dari kakak. Ting dong. Bu, ini obatnya. Makasih. Ayo sayang minum obat. Dibeliin sama kakak loh. Buat sembuh ya dek. Mama. Mama, Ade udah sembuh. Wah, ini es krim untuk kalian. Hore, makan es krim. Enak ya dek.